Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyya wa rasula wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wat tuqa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Wa qala ta'ala, "Kullu nafsin za'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin, wa iza mata, mata syahida, wa iza ada, ada bi ajran azima wal ghanimata." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', wa amalin la yurfa', wa du'ain la yusma', wa qalbin la yakhsha', wa nafsin la tusyba', wa 'ainin la tadma', bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nyang geutanyoe muliakan, ayah rohani geutanyoe bersama, beserta ahli keluarga semuanya, di mana perjuangan beliau begitu tulus, begitu ikhlas dalam setiap gerak langkah yang beliau lakukan selalu saja penuh dengan kehati-hatian dan kebijaksanaan. Lôn ateueh nama pribadi selalu lôn meudoa bak Allah dan lôn peugah bak aneuk-aneuk miet nyoe nyang na di dayah, bék tuwoe-tuwoe beusabe-sabe dipuruh dalam kasat dan doa kepada Yang Mulia Ayahanda geutanyoe, karena tanpa kehadiran beliau dalam udeb lôn, mungkin lôn mak hana meureumpok deungon ureuëng droeneuh. Tanpa kehadiran ayah di dalam langkah udeb lôn, mungkin lôn bak adat hakikat pulang bak Allah, saya tidak akan begini dan tidak akan pernah jadi manusia. Walaupun nibak uroe nyoe lôn akui masih banyak kesalahan, kejanggalan ateueh nama lôn pribadi insan yang mengakui terhadap adanya Tuhan Allah dan percaya kepada Muhammad itu adalah Rasulillah. Dengan arahan para guru-guru, akhirnya saya tahu bagaimana kedudukan iman dan apa faedahnya kita menjalani aturan dalam Islam. Tapi saya masih banyak salah. Le that peutuwah-peutuwah nyang neupeugah lé ayah jameun bak kamoe di Mudi, teumasok pribadi lôn, salah sidroe ureuëng nyang jeuet keu aneuëk dan cucoe daripada beliau, neudheuet, neuancam di saat lôn lakukan keusalahan. Akhirnya saya sadar, beliau terlalu sayang kepada pribadi lôn. Beliau terlalu sayang kepada anak-anaknya, anak didiknya, neupeutimang kamoe, termasuk pribadi lôn, leubeh bak neupeutimang aneuëk droe, nyang makna jih si kakak sakét, seudangkan ka trok watée seumeubeuet. Kamoe teupeue, si kakak diéh i rumoh diklik, hana neumé ilée u rumoh sakét, leubeh peunteng untuk geupeubeuet kamoe. Isinan kheueh kamoe cok keusimpulan, nyang namanya gurée, termasuk ayah, lebih sayang kepada anak didiknya dibandingkan dengan anak kandungnya. Maka nibak malam nyoe, lôn ateueh nama diri lôn, lôn meudoá bak Allah, ya Allah, panjangkan umurnya. Ya Allah, mudahkan urusannya. Ya Allah, bantulah setiap pergerakan, perencanaan yang beliau lakukan, yang ingin membebaskan aneuëk-aneuëk nyoe, kamoe-kamoe nyoe di ateueh jalan ridha Droen, ya Allah. Maafkan segala kesalahannya. Mudahkan rezekinya. Ya Allah, selamatkan imannya. Kalau seandainya beliau menghadap hadirat Droen, ya Allah, jangan biarkan beliau meninggalkan dunia kecuali dengan iman, ya Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Maulana. Allahumma ghafir laha, kepada ummi, kepada bunda, yang hingga dengan malam nyoe lôn lakée meuáh bak droeneuh hai ureuëng syik meutuwah, droeneuh beurada di alam barzakh, lôn sidroe aneuëk nyang jareueng lôn jak saweue, neupeumeuáh lôn, kon hana teuingat, teuingat lôn. Teutapi karena ka lagée nyoe, maka saya banyak-banyak meminta maaf. Sigohlom tamulai, tahadiah pahala Fatihah sigoe trok kepada ummi, nyan ureuëng syik lôn dunia dan akhirat. Watée deuk lôn di dayah, artinya hana bu beu-o lôn bak lumagun, lôn woe u rumoh, peue teuma nyang na mudah lôn pajoh. Sabe-sabe neupeuingat, meunyoe hana kamagun, hana bu i dayah, kawoe keunoe u rumoh. Beliau telah memberi nasihat-nasihat yang gét kepada lôn dan kepada kamoe-kamoe banmandum. Maka nibak malam nyoe, tabaca Fatihah sigoe trok. Geulantoe tajak keudeh bak kubu. Insya Allah, Fatihah geutanyoe nyoe sangat bermakna bagi beliau dan kepada ureuëng syik-ureuëng syik geutanyoe banmandum. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ila arwahi ahli tariqati wa ahli silsilati hadhihi tariqati wa usulihim wa furu'ihim ya rabbal alamin. Wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa li jami'il mu'minin wal mu'minat. Wa khususan ila ruhi abdika zalilah. Wa anta a'rafu biha wa bi ismiha wa usuliha wa furu'iha. Syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim. Al-Fatihah. warahmatullahi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Selanjutnya, takdim penghormatan kepada bandum segenap dewan guru yang telah setia membantu ayah disinoe, ureuëng droen nyang ka membagi kasih sayang, saling menerima, bersabar terhadap segala cobaan, keluh kesah nyang neurasakan lé ureuëng droen, wahai gurée-gurée meutuwah. Insya Allah, kalau keikhlasan itu selalu saja menyertai kehidupan droen, bak neupeutimang, bak neupeubeuet adoe-adoe geutanyoe, Allah tidak akan pernah menyia-nyiakan niat baik dan perbuatan baik kalian. Lôn ateueh nama aduen daripada ureuëng droen sangat berterima kasih karena na ureuëng droen disinoe, sehingga kamoe nyang leubeh awai jeuet keu aneuëk ayah watée dimudi. Akhirnya, beban nyang na bak kamoe sedikit teuringankan. Maka peusan daripada lôn bak malam nyoe, ureuëng droen menganggap lôn siapa saja boleh, menganggap guru boleh, menganggap aduen boleh, siapa pun boleh. Wahai adoe-adoe meutuwah, wahai para dewan guru, bersabarlah terhadap keluh kesah nyang na bak ureuëng droen. Di saat ureuëng nyang laén nyang sebaya deungon umu ureuëng droen, uroe nyoe memikirkan kepentingan untuk kehidupan, mempertahankan kehidupan dunia semata-mata. Lé ureuëng droen kon hana peureulée gata nyan peureulée, teutapi ata nyang na dalam até droen, itulah nyang peureulée droen neupeutheun dan neumohon bak Allah. Ngon beureukat doa-doa ayah, deungon beureukat doa-doa gurée-gurée geutanyoe beu-ék tapeulahé dalam kehidupan. Siapa yang tak butuh kehidupan dunia? Apalagi masa-masa uroe nyoe adalah zaman materi. Tanpa uang tak ada kehidupan. Tanpa kemudahan dalam hal duniawi, berarti kita seolah-olah tidak pernah ada impian untuk melanjutkan kehidupan di dunia. Yakin dan sadarlah, wahai para dewan guru, óh watée droen ka meuri beu-o bak neuseumeubeuet, watée droen ka mulai beu-o bak neungieng kitab, watée droen ka mulai beu-o bak neukalon suasana, maka ingat, Allah ka lheueh neupeugah dalam Al-Qur'an, nyang peurtama, antara laén, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Nabi neupeutrang di ateueh asoe ayat nyan, "Man tafaqqahu fi dinillah kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Hana beda. Siapa sebenarnya orang-orang yang bertakwa kepada Allah? Tidak ada pengakuan nyang neuakui lé Allah. Ureuëng nyang takwa gohlom teuntée iduek bak ureuëng jeumot seumayang. Ureuëng takwa bukanlah mereka yang setiap Senin dan Kamis menjalani ibadah puasa. Orang yang bertakwa bukanlah orang yang saban malam menghabiskan jam yang dia lewatkan untuk bertahajud, membaca Al-Quran, dan lain sebagainya dalam zikrullah. Kon inan iduek takwa, mak. Dan hana jadeh jeuet keu takwa meunyoe hana ata nyang neupeugah lé Rasulullah. Siapa itu orang yang bertakwa? Peue treuk makna takwa? Takwa, hadir hati, selalu taseumiki rasa takut secara zahiriah, secara batiniah, yang bahwa Allah selalu saja melihat pergerakan geutanyoe. Allah hana diam. Allah tidak tertidur. Allah selalu tahu apa yang ada di dalam hatimu, wahai manusia. Sebagaimana jelas di antara lain neupeugah dalam Al-Quran. Mungkin ayat nyan geutanyoe ka jeuet tahafai, ayat kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dzalladzi yasyfa'u 'indahu illa bi iznih. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima sya'. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Hana payah tajak boh makna ngon tafsir tadi. Secara zahiriah, secara harfiah, bak ayat nyan leumah. Allah lheueh neupeuudeb tanyoe dalam dunia nyoe, Allah hana silap. Allahu la ilaha illa huwal hayyul. Allah maha hidup, tidak pernah bertemu dengan kematian. Jangankan Allah Ta'ala meureumpok dengan kematian, kehilangan pikiran juga tan, karena Allah kon manusia, karena Allah kon makhluk. Qayyum. Lagi Allah adalah Tuhan yang telah menciptakan ini semuanya. Sudah jelas sebelum Allah Ta'ala menciptakan. Qayyum. Allah tahu apa faedahnya. Allah teupeue peue treuk ata nyan. Allah ék neujaga ata nyan. Meunyoe hana ék neujaga, maka ata nyan salah. Ata nyang hana dalam ilmu Allah, maka ata nyan hana akan terjadi. La ta'khudhuhu. Jangan pernah kita menduga-duga Allah tak tahu apa yang kita kerjakan. Jangan pernah kita berprasangka. La ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Allah hana lalée, Allah hana teungeut. Donya nyoe milék Allah. Tidak ada sesuatu pun yang berfaedah dalam dunia nyoe kecuali ata nyang neubri lé Allah. Dan tidak ada yang terjadi dalam dunia ini, baik sehat ataupun sakit, baik mangat ataupun sakit, baik mudah ataupun susah, baik udeb ataupun mati, kecuali ata nyan ka lheueh awai lahé dalam ilmu Allah, dalam istilahnya, masya Allah. Ka lheueh na dalam keuheundak Allah. Soe nyang takut keupada Allah, ureuëng nyang ék ingat keu ata nyan. Soe nyang yö keu Allah, adalah ureuëng nyang teupeue deungon masalah nyan. Dan soe ureuëng nyan? Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Dalam Al-Qur'an mak le kalimat. Dalam kalimat nyan ada makna ketentuannya masing-masing. Dalam Al-Qur'an le contoh, nyang contoh nyan meugleh antara contoh nyoe deungon contoh laén. Artinya, nyoe tasimak. Huwal awwalu wal akhiru wadh dhahiru wal batinu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Huwal awwalu wal akhiru wadh dhahiru wal batinu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Awal. Dalam ileumèe geutanyoe, ureuëng dayah ataupun iktikad ahli sunnah wal jamaah, awal itu artinya qidam. Akhir artinya baqa. Peue treuk awal, peue treuk akhir. Meunyoe dalam sifeut 20 geukheun qidam. Peue treuk makna qidam? Qidam adalah terjemahan daripada awal. Putra makna awal, la awwala liwujudihi. Tidak ada permulaan untuk wujudnya Allah. Yang jelas Allah na. Wajéb taakui. Meunyoe bahasa ureuëng jameun, kidam, artinya sedia Allahu Ta'ala. Dalam bahasa awai lom, peue makna kidam? Cit lam kana Allah Ta'ala. Peue tra makna cit lam kana? Hana pernah Allah Ta'ala didahului lé hana. Akhir. Arti akhir, la akhira liwujudihi. Tidak ada penghabisan sampai dengan kapan pun. Wujud Allah, wujud yang baqa. Peue makna baqa? Tidak pernah berubah. Tidak pernah hilang walaupun sesaat. Bahkan setelah kiamat, Allah Ta'ala masih tetap semula jadi. Geukheun dalam ilmu tauhid, la akhira liwujudihi. Hana nyang mengakhiri di ateueh nanya Allah. Nyang lôn keuneuk peugah, baqa artinya kekal. Na bahasa lom dalam Al-Quran, bukan baqa, bukan akhir. Peue cit? Khalid. Peue tra makna Khalid? Makna Khalid juga kekal. Khalidi. Kan na neureumpok ayat lam Quran kah? Kalimat khalidi. "Wa may ya'mal 'amalan shalihan falahul jannah khalidina fiha abada." Na ayat nyan kah? Kekal. Pat makna kekal, khalidi pi makna kekal, na lom nyang saban deungon kekal. Peue tra makna, peue tra kalimat jih? Dawam. Dawamun. Arti dawam, berkekalan. Na kalimat tareumpok lom daim, nyan juga makna jih berkekalan. Nyang peureulée geutanyoe pat beda baqa ngon khalid. Nyan. Sehingga lé geutanyoe meunyoe teukeudi hana tameungerti tanyoe, han tatuoh nyoe, han taturi Allah. Maka jih Nabi neupeugah, "Awwaluddin ma'rifatullah," dasar agama kenal Allah. Tak kenal Allah, tak punya agama. Jangankan geutanyoe taneuk ibadat meuagama tan. Ureuëng nyang na agama, ureuëng turi Allah. Hana taturi Allah, hana agama. Maka hana jeuet keu hireuen teuk. Lam donya nyoe na ureuëng geupeugah Islam, geuseumayang hana. Na ureuëng geupeugah droe geuh Islam, geumeujudi uroe malam. Na ureuëng geutinggai dalam dunia nyoe, mantong udeb geuh sampoe ngon malam nyoe, gobnyan seolah-olah tidak pernah mengenai apa saja yang telah disarankan oleh Allah. Berita nyang ka lheueh neupeugah lé Allah han berlaku bak ureuëng nyan. Allah Ta'ala neupeugah dalam Al-Quran, "Wal 'asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus shalihati wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr." Man pakon ayat nyan Nabi hana baca? Kubaca ayat nyan ngat saban-saban jeuet. Idroeneuh jeuet, ilôn jeuet, meunyoe kuak baca ayat jeuet lôn, tan jeuet droeneuh treuk. Meunan sangak-sangak treuk. Allah Ta'ala ka lheueh neupeugah, "Wal 'asri," dari masa ke masa manusia itu kelalaian. "Wal 'asri innal insana lafi khusrin," dari jameun barojéh hingga ngon malam nyoe. Dari malam nyoe hingga ngon ukeue meutamah brat. "Innal insana lafi khusrin," banyak manusia itu dalam keadaan rugi. Peue makna rugi? Asoe nuraka. Makna rugoe nyang geukheun lé Allah, manusia itu banyak merugi. Artinya hidupmu tidak berfaedah untuk matimu. Akhirnya kamu itu saya tempatkan dalam neraka, neupeugah lé Allah. Bahkan yang namanya kalimat khasir kon saboh ayat, le that ayat dalam Al-Quran. Antara lain lom. Nyoe malam nyoe kupeugah haba ayat ngon hadis, bèk neupeugah hanjeuet ku. Sabab sakét that até peuteubiet narit. Nyang teungku nyan peue geupeugah pat ayat, pat hadis. Simak. Mong that goe-droe Nabi, kon mong, kupoh mong jih. Takabur ala takabur sadakah, nyoe teungoh kumeuseudeukah, péng bidan. Seudeukah nyan jih lé. Allah Ta'ala neupeugah dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah, wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Ka meureumpok khasir lom. Wal asri, dari masa ke masa, manusia banyak yang lalai, kata Allah. Manusia banyak yang rugi. "Innal insana lafi khusrin." Kebanyakan mayoritinya manusia itu banyak dalam rugi. Pakon sampai rugoe? Ya, kan kada ada yang. Pakon rugoe? Intang teuh sabab rugoe. Ya, payah meunyoe teukeudi taneuk beuet bak Quran. Nyoe malam nyoe beuet langsong bak Quran, langsong beuet bak hadis. That treuk tabuka kitab. Óh watée geukheun lagée nyan, Allah Taala neubri gambaran di mana bentuk apa sebab yang menyebabkan yang namanya manusia itu banyak ruginya. Akhirnya Allah Taala orang yang rugi ini, artinya orang yang tak berfaedah. Na iman tan Islam, na Islam tan iman. Artinya, antara iman dengan Islam tidak pernah bertemu dalam masa hidupnya. Peue teuma nyang geukheun iman? Nyang geukheun iman keuyakinan. Peue teuma nyang geukheun deungon Islam? Islam itu adalah perbuatan yang dizahirkan oleh iman. Tanyoe tapeucaya na Allah, seumayang hana, nyan hana sie. Karena lheueh meuiman langsong deuh aturan Allah. Awaluddin ma'rifatullah. Mengenal Allah dasar agama. Agama apa? Inna dina indallahil Islam. Agama yang beutôi agama Allah. Agama Allah nan Islam. Kiban agama Islam? Artinya kehidupan yang diaturkan oleh aturan Allah namanya Islam. Kegiatan jih peue teuma? Kegiatan utama ada lima macam. Pastikan dulu kamu beriman, setelah itu lanjutkan keimananmu. Meunyoe han tatem lanjutkan, maka Islam geutanyoe akan gadôh. Peue teuma nyang na dalam Islam? Seumayang limong watée. Meunyoe ureuëng ka beuhe geupeugah droe Islam, seumayang limong watée wajéb na. Na ureuëng geupeugah droe Islam, geuseumayang that, nyan Islam droe geuh, kon Islam Allah Taala aju. Papa lheueh geuteumé keudroe geuh. Dalam lungkiek lusong toh lheueh geureumpok. Nyang putra nan cak lusong. Ha, lalu lusong jameun kadang bak geukuet-kuet padi, bak geutampo-tampo breuh geureumpok tu. Hana meureumpok ata nyan, pakon hana meureumpok dasar. Kiban cara na bak meunyoe tan aneuk. Hana tateumé. Ureuëng nyang geupeugah droe geuh Islam, ureuëng meuiman ngon Allah, meuiman ngon Nabi, seumayang wajéb na. Óh lheueh nyan na jakeuet, na puasa, na nyoe, na jéh, le that macam. Óh watée geutanyoe hana udeb ata nyoe, beurati tanyoe lalée geukheun, rugoe. Udeb tanyoe sia-sia. Pakon ék sampoe sia-sia? Allah neupeugah, mayoritas manusia sia-sia udeb, salah kaprah bak menjalani kehidupan. Kita mementingkan sesuatu yang tak dianggap penting oleh Allah. Nyoe ho ka dewan guru teungoh kupeugah keu kah. Bék teungoh ka meurunéng nyoe, ka meurunéng jih, meunyoe geupeugah lé ayah kuseutôt keuh. Sabab nyang hana kudhôt ilôn, hana soe dhôt lé awak kah. Awak droe teuh ureuëng dhôt-dhôt gob. Pakon ék sampoe jeuet keu rugoe, intang toh iduek rugoe. Banyak manusia rugi, Allah Taala ka lheueh geugambarkan dalam Al-Quran, intang toh rugoe. Rugoe sidroe ma, rugoe ayah, rugoe manusia nyang na dalam dunia nyoe, siapa pun rugi. Allah Taala ka lheueh geutham, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Jangan tertipu hidupmu, jangan terhalang-halangi dirimu untuk kembali kepada-Ku oleh anak, istri, keluarga, pangkat, dan jabatan yang ada padamu, daripada engkau mengingat Aku yang sebenarnya. Le lalée tanyoe, Teungku. Tanyoe mak kan, até ka tuha-tuha lagée nyoe ka tajak beugét. Barokon rata beugét na geutanyoe. Óh watée ka siteungoh asam urat, ka jak beuet mumpue cap dan. Kon hana mumpue cap, na cap, cap peue, cap asam urat. Meureumpok beuet hai lagée haba nyan, meunyoe ureuëng ka brat asam urat, biasa asam lambung iék. Nyoe kan kukheun keudroe nu kupeugah. Ha. Jadi, óh watée ka lheueh tapeugah lagée meunoe kan, nyoe sengaja lôn marit lagée nyoe, kon hana kusaja kupeukho nyoe. Pakon nak peukho-peukho teuma nak kheun keu kamoe barang-barang kapue sigoe-goe neujak, barokon meutom deuh neutan. Meunan neupeugah, ngat ingat neuh keu lôn. Óh watée meureumpok lôn ngon lôn inai keudè Kuta Blang neucukéh ngon, nyan teungku nyan nyang kheun keu geutanyoe. Ka teuingat neuh lom ata kupeugah meulayeue. Ha, ka geutanyoe lé ureuëng laén putra geukheun, ka neupeugah. Ha, geulantoe kudakwah lom keudroe neuh, ka neudakwah droe keudroe. Nyan meunan. Makanya lé geutanyoe lalée ngon aneuk, bak peurayeuk-rayeuk aneuk han tareumpok jak beuet. Lé lakoe bak peutimang-peutimang hot peurumoh hana meureumpok ibadat. Ha, nyoe mi kah? Ha, ka neumeusah-sah teuh na ku. Nyoe bit, eh? Ha, geukheun tanyoe. Nyoe. Kiban tapeugah kon Allah Taala geupeugah nyoe. Hai tanyoe nyoe ban lheueh neumeuratéb beutôi geuakai nyoe. Nyoe teungoh gét akai nyang ka jeuet kupeugah meunoe. Nyoe peue nyang kupeugah ilôb lam ulée nyoe walaupun that treuk iteubiet lom. Nyoe teungoh taronsen ilée beuneutem jép ubat bèk neupajoh resep. Han puléh teuh. Ubat taun. Ilôn sipilek sira lôn peuubat droe lôn. Ék na faedah lôn peugah haba ngon droen malam nyoe. Gohlom teuntèe. Bèk neujaweueb droen lôn tanyong. Ha, tabah hana teupeue droen nyang keuneuk jaweueb ilôn. Gohlom teuntèe. Maka dengan berkat zikir nyang geutanyoe baca, dengan berkat salawat nyang geutanyoe baca, dengan berkat kalimat thayyibah nyang geutanyoe baca, dengan berkat amalan kebaikan nyang ka lheueh geutanyoe peubuet, neumeudoa mak bak Allah, bèk ilèe neumeudoa keu droeneuh, neumeudoa keu lôn ilèe. Sabab meunyoe reuloh lôn malam nyoe mandum reuloh teuh. Nyoe lôn supir malam nyoe. Meunyoe kupeugrob lam parék mandum syahid. Meunyoe syahid, meunyoe kon syahid teucaheueng. Ha. Hana arti mandum. Peue atra nyang payah neumeudoa, neumeudoa bak lôn bak Allah Taala, ilôn pih lôn meudoa keu droeneuh, tameudoa-meudoa. Aku sampaikan apapun malam hari ini, peue atra nyang lôn peugah bak droen malam nyoe, seumoga Allah neupeuizin lôn, lôn peugah haba ngon droeneuh, bèk lôn peugah haba deungon lidah, teutapi lôn peugah haba deungon até. Kalau pada malam hari ini saya berbicara melalui lidah, maka yang mendengar telinga droeneuh. Han trok u dalam. Tapi meunyoe lôn, lôn peugah haba malam nyoe deungon até, nyan nyang deungoe juga até droeneuh. Artinya peue? Allah Taala na geunaseuhat Nabi Isa jameun. Peue neukheun lé Nabi Isa? "Ya Isa ibna Maryam, id nafsaka qabla an tu'id ibadi." Wahai Isa, nasehati dulu dirimu sebelum kamu menasehati orang lain. Bèk ilèe peugah keu gob meunyoe gohlom tapeubuet keu droe. Man bèk tapeugah, "Geutanyoe droe hana taseumayang, bèk tayue seumayang gob." Yue. Arti jih hana gèt. Karena geutanyoe meunyoe keu Nabi Isa meunan geukheun lé Allah, bak Nabi Muhammad laén lom neupeugah, tapi makna mantong lagèe thot. Lam Quran juga na ata nyan. Peue? "Ata'murun nasa bil birri wa taqwa wa tansau anfusakum. Afala ta'qilun." Kana ayatnya. Hebat that gata. Hebat that droe keu manusia. Bak kapeugah keu gob carông raya, bak kacungkat keuh keu gob tajam that ikah. Teutapi lheueh kapeugah keu gob droe ka hana kapeubuet, lagèe manusia hana akai kah geupeugah lé Allah. Nya meunan. Maka le lalée geutanyoe ngon sabab na aneuëk. Aneuëk ilakée péng, beudôh tanyoe ka tabeudôh bak tameuratéb. Itanyoe teungoh taseumayang, ka taneuk seumayang, ka talôb lam lukôm, lé ayah ka geucok ija krông geunak seumayang. Ka iwoe aneuëk teungoh meugreb. Pintoe ka tatôb. Tapike tan iwoe. Ka tadong, ka takheun usalli. Ka ikruk-kruk pintoe jih luwa, ka taminah lom. Teuseumbahyang teulat gara-gara jih. Nyoe tapeugah tana-na mantong. Nyang keujadian bak geutanyoe. Nyang hana teurumpok keudroe hana peugah. Até jih hana luwah peugah atau hana deuh. Nyang tapeugah nyang deuh ilée. Meunan cit. Lé tanyoe ma, taneuk jak beuet. Ka sakét pruet aneuëk. Ka hana jadeh tajak. Ilakoe geutanyoe, geuneuk jak beuet. Ka sakét pruet tanyoe. Ka geuamé tanyoe rumoh sakét. Nyang beutôi pakriban beukumah ilée siat. Sabab nyan buet Iblih. Nan teungoh Iblih. Nan teungoh Iblih hidayah geutanyoe. Kupeugah deh. Ha. Nyang kupeugah berarti nyoe bék lé neumeu Iblih. Ha, ka tabeuh akai nyan. Jameun baroe jih kupeugah. Dalam kitab Hikmah, na sidroe aneuëk muda rajin that di ibadat. Suboh jih hana tinggai jak u seumeujid, tieb beungoh na u seumeujid. Iblih ingieng keuh keu aneuëk muda nyan, ka beungéh. Meusibeungoh hana ipré, tieb beungoh ijak. Hai ipike lé Iblih, keuneulheueh buet di ilanya aneuëk muda nyan iteubiet i masjid, iceuet keudeh. Nan deungoe ka ceurita. Ami hana kupeugah, mi kana tapeugah ju peulaén sabab watée syek that. Nyoe ilôn lôn jak keunoe mak, nyoe woe rumoh. Kon sigoe lôn jak keunoe, kon sigoe acara lagée meunoe ka padum-padum goe. Nyang janji ngon ayah, nyang neuyue lé ayah kon uroe nyoe, kon malam nyoe, ka uroe nyan ka. Man pakon malam nyoe barô lôn jak, malam nyoe barô na watée. Ka lheueh lôn lakée meuáh bak ayah, kon han lôn jak. Karena awai ka awai lôn meujanji-meujanji ngon gob. Sehingga nyoe malam nyoe lôn woe u rumoh. Dan bék na pike lôn nyoe jamé nyang inoe kon. Nyan lampôh rot na, sithon kumita sumbangan kupeuglah yum. Na droe lagée Pak Ayah, kon kuwak peugah ata hana. Kuyak dong rata peudiyong, kuyak meuraheueng tieb malam. Kupeutheun malée kuyue bloe tanoh nyan. Pakon inoe gampông nyoe ureuëng hana péng duek. Nyoe meunan. Nyoe hai tanyoe ureuëng gasien-gasien. Ha, pane na péng teuh. Tabak keu agama. Ha. Ya kah? Meunyoe keubloe bajée barô, tanyoe peureulée keulip, tilop, cingklot, nyan iteubiet péng lagée ru ék cirit. Ya. Tapi meunyoe talakée keu seudeukah keu agama mubeuôk lagée tasuet ék linot lam bacut trieng teulheueh ukée geuloi teubiet. Teuh kon kukheun keudroe, kupeugah ceurita jameun, nyata jameun ka lheueh, ka seuleusai. Trok u Takengon u Kuta Cane keudeh lôn jak, kon jamé lôn inoe mak. Dan nyoe kon kusaksung, kupeugah, bék bungéh-bungéh neuh. Bék bungéh-bungéh, bék sakét-sakét até neuh, bék meunoe, bék meudeh. Óh watée lôn musyawarah ngon ayah watée nyan barô lheueh balée nyan. Lôn tanyong pajan ayah tamulai, hai peue tamulai nyoe hana siap sapeue lom, han jeuet lôn peugah. Payah mulai. Meunyoe hana rugoe nyang ka tapeubuet, man kiban cara, na cara. Lôn woe keudeh u Jeunieb, lôn mé miek, lheueh mantong miek nyan lheueh ka angoh hi. Mantong. Miek ateueh bak kayée nyan mantong. Lheueh leuhô lôn jak keunoe, lôn bloe miek inan Bireuen, lôn pasang keudroe, lôn ikai keudroe. Sampoe seupôt nyan meugreb inoe balée, téh azan phon ngon miek lôn ah. Rayeuk pangkai ku kah? Ha, keuh. Miek saboh payah imé lé awak Jeunieb. Ka nyang tameuayang-ayang. Ha. Jadi nyoe lôn peugah ata nyoe supaya lé geutanyoe meunoe ata nyang ka na nyoe, nyoe kon mudah, kon ata lôn, kon ata sapo-sapo pih, ata Allah. Allah Taala geukeubah, geupeugét teumpat nyoe keu geutanyoe, keu aneuëk-aneuëk geutanyoe. Maka le lalée geutanyoe ngon gara-gara nyan, wa amwalakum, bék gara-gara harta tuwoe keu Allah. Beurangkasoe mantong nyang hana patéh lagée Allah Taala peugah, maka gata ureuëng rugoe. Geutanyoe tapeugah tameuiman ngon Allah, nyang tapeubuet ka na tageuyue lé Allah. Inilah letak kita ini salah. Maka nyoe nyang teungoh tabeuet, nyang teungoh taseumeubeuet. Keupada dewan-dewan guru mandum saya berterima kasih. Andai kata neupeugah lé ayah bak lôn, neutelepon lé ayah meuseu ataupun nak seutôt u Jeunieb, ipat dayah ka lheueh kapeugét ka seumeubeuet. Teuntée saja lôn payah lôn woe mak nyang pat ureuëng syik tu. Teutapi hana geuneuyue peugét, kareuna ilôn pih watée nyan ka neupeugah lé ayah, bék kawét-wét lé. Meunyoe ka kawoe u gampông, kamita tanoh-tanoh beuôk, kapeudrong balée, kaseumeubeuet. Teutapi meunyoe andai kata geuyue woe lé ayah, neuyue woe, lôn teutab lôn woe. Mandai hanya huköm, peubloe lom. Hai peue peubloe, tapeubloe tugaih keu ureuëng laén, tayue tanggong jaweueb bak ureuëng laén. Keu masalah rezeki geutanyoe teungoh tabeuet, Allah Taala ka lheueh geumeujanji dalam Al-Quran, siapa yang meragukan rezeki yang neubri lé Allah, maka geutanyoe nyoe beungéh that Allah. Ureuëng nyang susah hana harta lam donya nyoe, ureuëng nyang peucaya han geubri rezeki lé Allah, salah-salah murtad. Kareuna rezeki ata geubri lé Allah. Nyang hana geujok lé Allah peue? Gaji. Allah tak menjanjikan gajimu, tetapi yang Allah Taala janjikan adalah rezeki kepada dirimu. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha," dalam Al-Quran. Tidak satu makhluk pun yang ada di dunia kecuali makhluk itu tetap sudah diputuskan oleh Allah, ka lheueh na dalam jaminan Allah, yang bahwa rezeki makhluk nyan sabe geubri lé Allah. Keu soe geujok? Keu ureuëng nyang takwa keu Allah nyoe mudah urusan mandum. Soe ureuëng nyang takwa? "Innama yakhsyallah min ibadihil ulama." Nyang taneuk peugah bunoe, na makna daripada "Wa may yattaqillah," soe nyang yö keu Allah. Óh watée geupeugah dalam ayat laén hana geukheun lé ittaqi. Peue cit? Yakhsya. Khasya. Peue makna khasya? Takut. Nyan ka geupeutrang. Soe nyang yö keu Allah? "Innama yakhsyallah min ibadihil ulama." Nyang yö keu Allah adalah ureuëng nyang geubri iéleumé lé Allah. Meunurot iéleumé tarumpok, nyan keudubnan tanyoe yö keu Allah, artinya ileumèe makrifat. Oleh karena nyan, Allah Taala neukheun keu ureuëng nyang takwa, masalah geupeukureueng, raseuki geubri lé Allah, adak hana tausaha brat-brat that, raseuki untuk jatah udeb na sabe. Neupeutrang lom lé Nabi, "Man tafaqahu fi dinillah." Siapa sebenarnya orang yang takut kepada Allah? Wa may yattaqillah, nyang geumeujanji geupeumudah raseuki lé Allah, soe? Meunyoe ragu ka tanyoe, berarti tanyoe ragu Allah. Meunyoe taragukan di ateueh rezeki nyang geubri lé Allah Taala dalam dunia nyoe, berarti kita sedang meragukan keberadaan Allah. Desya rayeuk, Teungku. Desya rayeuk, ureuëng nyang geukeubah pusaka tanoh blang keu aneuk, nyan droeneuh teungoh brat, brat sakét. Até neuneuk até trok ureuëng ipeugah bak geutanyoe yue wakaf harta, nyan bék beungéh teuh, ijak peuingat geutanyoe. Geukirém ureuëng nyan lé Allah geuyue peuingat geutanyoe. Man keupeue tajak meuseudeukah le-le that, tajak wakaf mandum aneuk lôn peue ipajoh, meunyoe aneuk droe ku meunyoe tanyong, kuyue pajoh ateueng. Nyo, pakon? Itanyoe nyang ka tapajoh uroe nyoe nyan ata mak ata keubah? Kon, teupané cit ata tamita keu droe, ata mak keu keubah mantong bak thot. Imak tanyoe geupeugöt rumoh ubé raya, reuncana geuneuk keubah keu aneuk. I aneuk lheueh meukawen, ijak joh lé. Teumasok droeneuh. Maséng-maséng ka taseutôt lakoe. Lheueh geupeugöt rumoh lé ureuëng chik tinggai sidroe geuh inan. Bék tajak tamike ata nyan lé geutanyoe, kareuna hana geubri pike lé Allah. Udeb nyang hana meuteuntée, peue tajak pike keu raseuki panyang-panyang that. Makanya Allah neukheun, neuyue peugah bak Nabi, "Man tafaqahu fi dinillah." Siapa orang yang mudah rezeki? Ureuëng nyang mudah raseuki adalah ureuëng nyang seulalu saja gobnyan geupeuhabéh umu untuk geumita iéleumé agama. Nyoe ureuëng nyoe kheueh nyang geujamin raseuki lé Allah. Masalah ata keubutuhan geutanyoe ka na dalam jaminan Allah. Lé aneuëk muda nyang tapeugah bunoe diilanya lé Iblih, iteubiet i rumoh iceuet gatéh lé Iblih. Reubah ya aneuëk muda meutuwah nyan. Keunong ék unta. Ban ikalon bajée ka kuto ngon ék unta, itamong u dalam, ijak manoe, igantoe bajée iteubiet lom. Iblih ipreh bak pintoe rot, ingieng iteubiet lom, iceuet gatéh lom. Watée iceuet gatéh phon reubah, ikheun lé aneuëk muda nyan, "Astaghfirullah ya Allah." Ibeudôh itamong u dalam, imanoe igantoe bajée, iteubiet lom, iceuet gatéh lom, ikheun lom, "Astaghfirullah." Ipike lé Iblih han iriwang lé. Rupanya itamong u dalam, igantoe, imanoe-manoe, igantoe bajée iteubiet lom. Óh watée iteubiet, ikheun lé Iblih, "Nyoe beuti ka imubiet." Ipeuleumah treuk droe, kareuna Iblih nyoe ahli song glab, tiba-tiba bak jaroe Iblih na suloh jameun. Bunoe watée iteubiet hana suloh nyan, ipeuhi droe lagée ureuëng, itawarkan keubaikan lé Iblih. Nyang keujeuet Iblih óh watée ka han ék ipike lé, imeungon bacut. Hana imeungon that, reuncana kubuet-buet ilanya. Ikheun bak aneuëk muda nyan, "Ho keuneuk jak ilée kah?" "Lôn keuneuk jak u seumeujid." "Boh jak kuat intat." Kayo Iblih. "Boh jak kuat intat." Jak intat treuk. Óh watée ka trok u seumeujid ikheun lé Iblih, "Nyoe ka trok." Óh ikheun lé aneuëk muda, "Nyoe ka trok." "Hai nyoe keuh ka trok. Boh jak taseumayang. Hana peue kajak kah ju." "Pakon mai kah han kaseumayang? Hana ka trok ilôn kah?" "Tho mangkah." "Lôn nyoe Iblih." "Oh, Iblih kah? Kurang that hi kah goh?" Hai pike jih Iblih kiban-kiban hi, Iblih jumpo jih peuhi droe. "Ma meunyoe kah Iblih pakon kajak intat lôn?" "Meunyoe hana kujak intat, musibah lôn." "Pakon musibah?" "Kareuna kuceuet gatéh keu bunoe, nyan rubah keu bunoe, ka rubah keudroe keu kutulak ilôn. Kungieng ka manoe-manoe watée rubah keuh kakheun astaghfirullah. Na ka teudub masalah teuh kakheun astaghfirullah nyan. Hana. Ubena desya kah ka amphon mandum na ka teubuh." Oh, alhamdulillah. Ka teubiet lom, kutulak lom, kakheun astaghfirullah lom, na ka teupeue faedah. Peue? Ma ngon yah kah ka geusuet lé Allah Taala daripada salah. Nyoe mak kah ka geupeuamphon desya. Alhamdulillah ya Allah. Meunyoe lagée nyan geugeubri lé Allah Taala keu lôn. Ma teuh kuteubiet lom pakon hana katulak lé. Hanjeuet. Pakon? Nyan meunyoe kutulak rugoe that lôn. Pakon rugoe kah? Ubena ureuëng gampông nyoe amphon desya bandum, peue urosan nyoe kheueh. Hai nyoe, hai na ureuëng tan hana geubeudôh suboh amphon desya cit. Hah? Hai nyoe hai, jaga geutat. Nyang keujeuet óh watée tanyoe nyan geukheun sihé. Kiban sihé nyang kubé buet? Buet Iblih untuk ipeujiôh ureuëng ngon ibadat. Lakoe geuneuk jak beuet, sakét pruet peurumoh, nyan sihé, bék neupeudeh. Neucok peurumoh, neupeuplueng meulasah, seb mai puléh. Payah talawan teungku keuadaan nyan. Meunyoe teukeudi han tapatéh, maka geutanyoe lalée. Maka sigoe treuk keu gurée-gurée babandum. Biarkanlah keulalaian nyoe na bak geutanyoe. Mak, dewan guru nyang geuseumeubeuet inoe, watée aneuëk droeneuh nyang santeun ngon umu awak nyoe, ka jak seumike keu paedah udeb. Ka jak mita péng, jak kuliah keunoe, jak kuliah keudeh, ka jak daftar keunoe, jak daftar keudeh, bak jak mita buet. Tapi lé gurée aneuëk droeneuh inoe, gobnyan mantong seutia deungon agama Allah. Maka inilah keberanian nyang neubri lé Allah kepada ureuëng-ureuëng nyang sedang mencoba bermujahadah untuk geubela agama Allah. Sekali lagi, terima kasih kepada mandum dewan guru. Dan selanjutnya, terima kasih kepada mandum hadirin kaum muslimin sidang jamaah, para undangan, dan kepada mandum santriwan dan santriwati, istimewanya kepada para umi dan ayah-ayah sekalian, nyang lé geutanyoe malam nyoe ka tapakék bajée putéh, lé geutanyoe malam nyoe melambangkan kebersihan, nyang bahwa pakon tagantoe bajée malam nyoe. Gantoe bajée dari warna-warna nyang laén, tapakék bajée putéh malam nyoe, seolah-olah kita sangat butuh kepada keampunan nyang neubri lé Allah. Maka bak malam nyoe, lôn hana lôn peugah peue laén malam nyoe. Bunoe até reuncana até lôn jak dari Jeunieb, teungoh lôn ingat putra lôn peugah. Karena malam nyoe lôn berbicara dalam dayah, dan dayah nyoe adalah juga dayah lôn. Pakon dayah lôn? Lôn woe dayah droe keudroe. Dan lôn woe u ateueh rumoh keuluwarga besar droe, yaitu Dayah Al-Aziziyah. Óh watée lôn kalon ka lagée nyoe peukayan, lam mata bunoe hireuen ku. Hana ku-eu lom inoe daerah nyoe meunoe peukayan. Nyoe malam nyoe barô kukalon. Peue malam nyoe phon kan? Barokon-barokon na cit. Neupeugah lah. Bék hana kudupeue ilôn. Sampai bunoe teulat lôn trôn lam mata lôn tanyong hai bék lôn trôn. Pakon? Hi arwah gosang nyan. Hai bajée ka putéh-putéh ka lagée burông. Dan dudoe lôn kheun pajan ka awak nyoe geutat jai ka. Óh watée neuk tamong mata rab han jadeh. Peue sabab? Neukheun lé nyang mé mata. Pat abi acara? Inong. Dayah agam, dayah inong. Hai dek. Dayah barokon. Rupa jih i gobnyan geuduek rot uneuen, bagah deungoe. Idroe kok kujeunngeuk-jeunngeuk blah deh. Rab han geujeuet tamong. Pakon han geujeuet tamong? Neupike acara kon inong. Peue sabab? I gobnyan na geujak-jak barokon pih hantom geu-eu geuh. Berarti kon lôn sidroe. Na padum-padum droe. Nyoe duek geutanyoe malam nyoe, malam nyoe tiada beza antara ureuëng tuha deungon ureuëng muda. Malam nyoe hana beda antara ureuëng kaya deungon ureuëng gasien. Malam nyoe hana beda antara ureuëng sakét deungon ureuëng tiga. Malam nyoe hana beda antara seorang ibu deungon seorang anak. Dalam posisi lagée nyoe taduek, maka santeut pangkat di sisi Allah. Peue santeut pangkat? Kita semua sama niat mengharap diampuni segala kesalahan, dimaafkan segala kejanggalan yang ka lheueh tanyoe lakukan, dan kita berharap semoga Allah memberikan bantuan kepada geutanyoe, beugeupeuampon semua dosa, dan beumudah urusan geutanyoe dengan sisa umur yang ada untuk selalu berada dalam kebaikan. Alhamdulillah. Maka sesuai dengan pakaian malam nyoe, berarti judul malam nyoe lôn balek. Dan nyoe kana judul, peue judul? Bajée putéh berarti. Ha, pidato malam nyoe judul bajée putéh. Hai, hon. Nyoe ka tamulai, neusimak. Watée hana treb, ha? Bék treb-treb that karena ilôn pih le that buet mi. Ha, nyoe hai malam nyoe ka neuundang lôn keunoe ka trok lôn. Nyoe uroe Hameh nyoe lôn undang ureuëng droeneuh lôn. Kupakék absen bak pintoe rot. Soe nyang hana trok han kujak lé beuti. Beuti malam uroe, bukon uroe Hameh nyoe nyang hana halangan woe keudeh u Jeunieb. Na lôn peugét khanduri bacut. Hidayah, keu aneuk miet yatim Hidayah, dan kepada masyarakat nyang na di lingkaran dayah, khanduri bersama, khanduri maulid, uroe Hameh nyoe. Nyoe resmi kuundang neuh. Nyoe siat trok kubileueng ureueng. Lheueh kukubah pingan meunyoe hana trok kutanda sampai meuninggai neuh. Ka, boh ka, ka, ka. Ha? Bèk raya-raya that takém that, deuek ka payah taklik. Peue teuma na teubayang droen malam nyoe ngon neupakèk bajèe putéh nyoe? Dan peue teuma tujuan geutanyoe malam nyoe tajak gantoe pakaian barokon-barokon nyang meudeh-meudeh malam-malam nyang ka u likot, malam nyoe tajak gantoe bajèe putéh. Dan di antara sesama geutanyoe malam nyoe, coba lihat di antara geutanyoe, pakaian geutanyoe dengan pakaian ureueng laén. Inilah gambaran yang sebenarnya nyang geuyue cok iktibar. Udeb lam donya nyoe bukan tempat untuk menunggu kapan datangnya kehidupan yang sebenarnya. Tetapi udeb lam donya sebenar-benarnya na kheueh geutanyoe menunggu kapan datangnya kematian. Sigohlom tapeugah ata nyan, maka bunoe bak mukadimah na takheun. Sigohlom tapeugah ata nyang takheun nyan, maka akui dulu nibak malam nyoe. Tanyoe hadir keunoe malam nyoe karena peurintah siapa? Meunyoe salah neuteurimong peurintah, maka leubeh baik pulang sajalah. Ya istirahat mantong, tapreh watée laén, tapeuna watée laén untuk tahadirkan droe dalam majlis nyang lagée nyoe. Tentu saja, tanyoe tajak keunoe malam nyoe kon karena ada ancaman. Kon karena na ureuëng bri peurintah, soe nyang hana jak berarti hana sah duek lam gampông nyoe, kon. Tiada ancaman. Meunan si Ilut, malam nyoe lôn jak keunoe hana neuancam lôn lé ayah. Cuma neutanyong lé ayah pajan na watée muwoe keunoe u dayah siat. Hana neuancam hana sapeue-sapeue, hana neupeudurhaka lôn hana sapeue-sapeue. Nyang na lom neupeugah lé ayah, lôn meudoá beuseuhat neuh. Beutrok neuwoe neujak saweue lôn nak saweue awak nyoe. Neujak saweue ureuëng nyoe. Insya Allah malam nyoe saban-saban trok. Kenapa kita hadir pada malam hari ini? Intinya, kita hadir karena ada sesuatu yang mengingatkan geutanyoe untuk tapeuhadir droe. Peue? Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Nyoe teungoh tapeubeutôi yö keu Allah. Teungoh tacoba-coba lé geutanyoe tadidik jiwa beuyö keu Allah. Karena rasa takut keu Allah lah sehingga geutanyoe trok keunoe malam nyoe. Pakon teumakot keu Allah? Karena Allah na neugambarkan dalam Al-Qur'an. Soe ilée Allah nyan? Huwallahul ladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Pakon tajak keunoe tanyoe malam nyoe? Dan kenapa dalam Al-Qur'an meunan catat, meunan cara kalimat meuatô? Allah Ta'ala neukheun, "Huwallahul ladzi khalaqal mauta wal hayata." Kiban jeuet keu arti, Dianya Allah yang menciptakan kematian, dan Allah pula yang menciptakan kehidupan. Na janggal menurut droeneuh? Hana? Hana janggal? Carông. Awai maté ngon udeb. Sedangkan kejadian tanyoe inoe lam donya nyoe, soe awai udeb ngon maté? Awai, ma lam Quran pakon meubalek. Huwallahul ladzi khalaqal mauta. Siapa Allah? Allah yang telah menciptakan kematian. Dan Allah pula yang menciptakan kehidupan. Pakon na udeb dudoe na maté? Pakon na maté dudoe na udeb? Allah Ta'ala neupeugah keusambungan ayat nyan, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Supaya kita semuanya berusaha berlomba untuk melakukan amal kebajikan sebagus-bagus amal sigohlom tanyoe tawoe bak Allah. Nyan makna tafsiran zahiriyah jih ilée. Nyoe neusimak bacut. Nyoe peureuseh tanyoe duek lagée nyoe malam nyoe kan? Nyoe keumeunong singoh lam blang padang mahsyar mak. Geutanyoe putéh meunan. Pakaian saban. Nyan nyang na-na pakaian. Nyang brat that geuyue cok iktibar adalah watée taduek di Padang Arafah. Nyoe keumeunoe duek lam Padang Arafah. Semua warna pakaian itu sama. Dan bak malam nyoe tanyoe hana tamé dompet. Andai kata na dompet sajan hana tateupeue bloe. Inilah hakikat daripada kehidupan geutanyoe. Allah Taala neukheun, "Na katuri lôn geutanyoe lé Allah." Saboh teuma droeneuh ya Allah, "Lôn nyang peuna maté." Pakon ya Allah awai neupeugah peuna maté padahai até lahé lôn udeb bagoe? Kon inan teungku peurmulaan jih. Peurmulaan jih adalah ata nyang hana deuh. Nyang deuh tanyoe teulahirkan keu dunia dalam proses bayi nyang tak berdaya. Sebagaimana neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Huwallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a, wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afidah la'allakum tashkurun. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum." Hai manusia, na teuingat keu lôn, geutanyong lé Allah. Na katuri lôn? Na kateusoe-soe lôn? Tajaweueb lé geutanyoe, "Hana meuteue ya Allah." Hai, bék tuwoe keuh. "Akhrajakum min butuni ummahatikum." Demi Allah, Allah bersumpah dengan namanya. Arti jih peue? Meunyoe kon lôn suet kah lam pruet ma keuh kumé u donya, hana soe ba kah. Lôn nyang peulahé kah. "Akhrajakum min butuni ummahatikum," akulah yang mengeluarkan dirimu daripada alam rahim. Dan aku pula yang memberikan kepadamu, "wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afidah." Akulah Tuhan yang memfungsikan matamu bisa melihat. Akulah Tuhan yang menyambung uratmu sehingga kamu bisa mendengar. Akulah Tuhanmu yang telah memberikan hati kepadamu. Moga-moga, la'allakum tashkurun, engkau tahu siapa dirimu, akhirnya engkau mensyukuri terhadap apa yang aku berikan kepadamu. Watée ban lahé tanyoe keunoe dalam donya nyoe, nyoe taingat keu ata awai biôh. Ban lahé tanyoe keunoe geutanyoe na mata tapi tak melihat. Kita punya mata tak melihat, punya telinga tak mendengar, punya mulut tak bicara, punya tangan tak meraba, punya kaki tak berjalan. Punya hati tak punya perasaan. Kita punya lidah tetapi tidak ada perkataan. Ban lahé tanyoe teutiek tanpa meusiueng beuneung bak badan. Na udeb lagée maté. Ho nyang tajak payah iba lé gob. Makanya neupeugah lé Allah, "Ka ingat bacut, lôn nyang peuudeb kah, dasar droe keuh tan, dasar droe keuh hana, lôn peuna droe keuh. Lôn pinah daripada alam zuriat, lôn ba dalam alam rahim. Aku berikan kehidupan kepadamu di alam barzakh. Wahai manusia, ingat berapa banyak nikmat yang telah Aku berikan kepadamu." Wajar that Allah neukheun dalam Al-Quran, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Meunyoe dubnoe nikmat geubri lé Allah, nikmat mana lagi yang akan engkau dustakan? Óh watée tanyoe ka lahé keunoe dunia, uroe nyoe kheueh geutanyoe tabuktikan droe, adakah kita lahir dalam keadaan hidup ataupun kita lahir dalam keadaan mati. Nyoe malam nyoe tanyoe udeb peue maté? Udeb. Pakon tajeuet peugah udeb? Hai, memang lagée nyan keunyataan. Ka jeuet, nyoe geutanyoe udeb. Aneuëk tanyoe malam nyoe udeb peue maté? Na iteumiké lé aneuëk tanyoe malam nyoe nyang hana inoe, aneuëk tanyoe nyang hana inoe malam nyoe. Na iteupeue lé aneuëk tanyoe malam nyoe, na iteumiké lé aneuëk agam tanyoe, na iteumiké lé aneuëk dara tanyoe lagée tateumiké lé geutanyoe malam nyoe. Berarti maté jih. Pakon maté? Teungoh udeb hana diingat keu maté. Yang intinya kematianlah yang ada, bukan kehidupan. Sabab itanyoe na persiapan ngon hana siap, maté nyoe teutap trok. "Qul innal mautal ladzi tufirruna minhu fa innahu mulaqikum." Allah Ta'ala ka lheueh neubri thée, "Jangan pernah kamu mencoba lari daripada kematian, karena kematian itu segera datang menjemputmu." Mulaqikum. Kon tanyoe jak seutôt maté, matélah nyang seutôt geutanyoe. Kematian itu telah ada. Di mana? Rahasia Allah, sebagaimana yang na dalam Al-Quran, "Wala tadri nafsun ainama ardu tamutu." Tak seorang pun tahu bumi manakah dia akan meninggal. Tanyoe lahé teuinoe Kuta Blang, meuninggai ka teuntée Kuta Blang? Hana. Kareuna meuninggai hana payah preh trok u rumoh. Kareuna maté hana payah preh trok u gampông. Maté nyan jeuet itu, jeuet meureumpok ngon geutanyoe di mana pun. Maka persiapkan dirimu, biarlah kamu mati dalam keadaan hidup. Ngat na faedah udeb. Watée ban lahé tanyoe buta, watée ban lahé tanyoe han jeuet taberbicara, watée ban lahé geutanyoe hana sapeue na teuk. Maka geupeurintah lé Allah, udeb droe keuh meunyoe udeb agama lôn. Ka peumaté agama lôn. Nabi ka lheueh neukheun, "Wabil jahli mawatul Islam." Siapa yang membiarkan diri dalam kebodohan, maka Islamnya akan segera hilang. Bil ilmi hayatul Islam. Dengan ilmiahlah, dengan ilmu agama, dengan ilmu nyang na dalam dayahlah, Islam nyoe bisa udeb. Pakon udeb Islam? Dengan ilmu agama. Karena ngon peue laén hana udeb Islam. Nabi nyang po agama, Allah nyang jok agama, maka keuteuntuan udeb tanyoe meunyoe udeb agama. Meunyoe agama hana udeb, pakon hana udeb? Karena jahé. Ureuëng jahé Nabi ka lheueh neupeugah. Peue neupeugah lé Nabi? "Al-jahlu ra'sul kabisah." Orang bodoh selalu saja berada dalam kesalahan. Al-jahlu ra'sul kabisah, karena kebodohan akhirnya timbul kejahatan. Ulama dudoe neukheun, peue neukheun lé para ulama? "Al-jahlu mautun qabla mautihi." Orang bodoh dianggap mati sebelum datang ajalnya. Berarti ureuëng hana jak beuet nyoe ureuëng maté. Ka hana salah Allah Taala peugah kah? Neupeugah lé Allah, "Lôn cipta gata dalam keadaan maté. Meunyoe peureulée udeb gata, seumiké keu agama lôn," geupeugah lé Allah. Nyoe gata-gata adoe-adoe nyang ka tajak beuet, adak jeuet harapan, kamoe gurée teumasok lôn. Lôn ka padum-padum goe ka lôn peugah, hék that adoe meutuwah bak tapeugét dayah nyoe dan untuk tamita hidayah nyoe susah. Bilék ka lheueh meupeugét, bék lé kajak-jak woe adoe, ka éh aju inoe dayah. Teukeudi meunyoe memang droe keuh mantong kajak sikula adoe meutuwah, manoe hidayah, sôk bajée inoe hidayah. Teubiet jak u rumoh sikula, woe sikula bék kawoe u rumoh. Keu droe teuh payah tasayang, keu ma ngon yah payah tasayang, apalagi gata nyang ka umu SMP dan umu SMA. Tanyoe nyoe ka balek, seudangkan fardhu ain gohlom glah. Masalah gata taneuk jak sikula, jak aju meutuwah hana masalah. Kareuna uroe nyoe bék lé tameupeusalah-peusalah. Lé geutanyoe nyang ka tabeuet peunoh watée, siuroe seumalam 24 jeuem hana tajak lé saho. Ata nyang jeuet geutanyoe hana jeuet ureuëng laén. Ata nyang jeuet ureuëng laén juga hana jeuet geutanyoe. Uroe nyoe tolong gabungkan apa yang kita tahu untuk menyelamatkan agama Allah. Bék gadoh tameudawa lé. Bék gadoh tameupeusalah-peusalah. Meunan cit nyang agam-agam. Gata nyang ka tajak beuet, nyang ka tatem éh inoe, tamanoe-manoe inoe dayah, beudôh jak sikula doh. Ma meunyoe neutanyong lé ureuëng droeneuh, "Mai kamoe bu pam pajoh Abiya?" Geujak intat lé mak beuh. Kon hana jiôh that bak geujak intat. Aléh pih beungoh hana tapajoh bu. Beungoh ala kadar péng jajan nyang ka na nyan, cot uroe barô tapajoh bu. Tawoe keunoe u dayah. Teukeudi meunyoe mak tanyoe sakét han ék geujak intat bu, han geurumpok jak intat. Woe u rumoh, cok bu, pasoe lam rantang ataupun pasoe lam kulah, puwoe keunoe u dayah, ramé-ramé tapajoh inoe dayah. Kenapa? Kita mesti mengejar waktu, karena watée nyoe hana ipreh geutanyoe. Beutingat geutanyoe lagée geupeugah lé Luqmanul Hakim bak aneuëk, "Wahai anakku, aku pesan dirimu, pada dirimu nak, cepatlah pulang, karena sebentar lagi hari akan senja. Kalau senja telah datang, kegelapan akan segera datang. Kalau senja telah hadir, maka kegelapan akan segera datang. Cepat pulang nak, aku takut kamu akan terjebak dengan kegelapan, sedangkan kamu tidak membawa cahaya." Pakon lagée nyoe geupeugah lé Luqmanul Hakim bak aneuëk? Karena donya nyoe hakikat droe seupôt. Ad-dunya zulmun. Dunia ini penuh dengan kegelapan. Wan nuruhu ilmun. Dan cahaya kegelapan itu adalah ilmu agama. Maka gata nyang gadih-gadih remaja, adoe meutuwah cok sikap, maté nyoe hana ipreh geutanyoe. Dan sesungguhnya kita sedang berjalan, selangkah demi selangkah, kita sedang mempersiapkan diri untuk masuk dalam alam barzah. Hai mak, hai yah, meunyoe na sayang neuh keu aneuëk neuh, meunyoe droeneuh sayang keu droe, beuneusayang keu aneuëk. Meunyoe hana jadeh neusayang keu aneuk, berarti droen juga hana neusayang. Sayang keu aneuk kon takubah harta. Sayang keu aneuk kon tajak kubah materi. Sayang keu aneuk geuyue bri nyang neupeurintah lé Allah. Peue atra nyang geupeurintah lé Allah? Peue atra nyang geupeurintah lé Nabi? Ileumé agama geuyue jok. Dalam Al-Qur'an neupeugah lé Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu ittaqu law taraku dzurriyyatan dhaifa wa khafu 'alaihim wal yaqulu qaulan sadida." Mak ngon yah wajéb yö keu aneuk. Nyang jeuet peuyö droe keu Allah. Allah ka neupeuidin. Han jeuet yö keu peue laén keucuali keu lôn, geupeugah lé Allah. Teutapi hai manusia meutuwah, kupeugah bak droe, "Qu anfusakum," jaga dirimu dan ahli keuluwargamu daripada api neuraka. Aneuk tanyoe inong agam. Tanyoe lakoe peurumoh tanyoe nyan droe teuh. Pakon droe teuh? "Qu anfusakum wa ahlikum." Ngon woe geuataf lé Allah. Jaga dirimu dan istrimu, ahli keuluwargamu semuanya, bék sampai keunong ngon neuraka. Kiban cara aneuk nyoe bék, aneuk bék keunong neuraka, droe bék rhot lam neuraka, keuluwarga bék keunong ngon neuraka. Allah Taala neupeugah, peue neupeugah? "Ittaqu law taraku dzurriyyatan dhaifa." Takutilah kepada dirimu dan takutilah kepada anakmu. Peue atra nyang peureulée tapeuyö droe? Meunyoe maté tanyoe tawoe bak Allah, aneuk takubah dalam donya, seudangkan aneuk hana ileumé agama. Nyoe nyang geumaksud neumat beugét. Tameudoa beu ilôb ata nyang tapeugah nyoe.